Yusef. Nakiki, ano pa naman. Gusto mo ikaw din. Ano na kami. Ikaw din. Okay. Ano na naman? Ano na dyan? Oo, isis. Ay, Diyos lang, Yosef. Puro naman kayo paano-ano. Oo. Ikaw din. Ikaw din. Uy, isis lang, Yosef. Siselos na naman si Kiko. Nagsiselos na naman si Kiko. Gusto niya lagi siya. Nak-approach lang. Come na. Come. Come. Tama na dyan. Ay, Sus Mariosep. Amin yung kaartehan. Tama na. Tama na. Sus Mario. Sus Mario.